Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí 9 tut 3 ciq, 10 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdòng taq kèní íe. Weyv́ng dvrá svrarì tiqmaq nø angmaq nøt taq yapè nø shǿn màdu we kà shø̀ne wa nø dvdv̀mò we. Yesuí ang coqcv́nrì 12 pè gòvtnà dvngí mvmv́ng cv́ng kaq lúngdv́nglv́m nvng záyv̀ng pv̀n vrv̀m dvbv̀n dv́nglv́m vmíng vkv́ng angmaq svng zíò we. Ya 12 pè svng dvzá rò sórí Yesuí angmaq svng yadø dvká mò we. Wv́ngzàrì dv̀ngdv̀ng gø mèdìnøngni, svmarì mvrìngrì svng gø mègùngnøngni. Israel rvprì kèní vmv̀n yv̀ngì we vyv̀ngrì yv́ng svng wa èdìnøng. Zàrì dèbv̀nnøng, shìrì svng dèzùnnøng, mv̀nggv̀ng írì dèshv̀rnøng, cv́ngrì èlungnøng, dvpǿ màda èlún bǿshà rvt dvpǿ màda èzínøng. Gvray kaq kv́mshàì we nøngmaq gø vrv́m tá bǿshà we mòngkà svng dvdvm vjv́ngì nø cúnshìlv́m dvshvt mvyǿnge. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.